Tui mơ̆n ƀôn sang, thơ mơ̆ng čar Thái Lan, krăp rai mông. Bơni kơ ayŏng adơi, kơ met wa, tơlơi iâu đĭ, kwưh đĭ, krăp rai mông. Đa anŭn lu yơh, tơlơi arăng djik, tơlơi arăng djak, tơlơi arăng mưč. Mơi kơ hiăp đĭ đa lĕ mơ̆ đa ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơi kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơ hơdip, mơi kơ ƀuh. Mơi kơ yơh ƀuh pơnik năk truh ƀơi anai. Tŭk sang krư̆ hrăp. Anŭn tơluh dơ̆ng arăng iâu mơi, phat dŏng rŭ mơdơ̆ng. Krê kơ mơi kơ krăp rai mông yơh. Mơi kơ ƀuh anai yơh, mơi kơ bơni Ơi Adai mơ̆, Ơi Adai brơi kơ tơlơi mơtlaih. Tui truh bơnai. Truh bơnai anai ngă lĕ. Dŏng nơh Ơi Adai. Dŏng nơh prŏng, dŏng nơh Ơi Adai. Tơmơ̆ anŭn anŭn tla ôh, samơ̆ mơi kơ tơlơi ƀuh anŭn. Tlaih bơnai anŭn, čang kơ thâo mă bruă. Mă bruă kơ tơlơi kơ ƀôn sang, kơ ayŏng adơi, kơ pla. Mă bruă anŭn ƀu djơ̆ kơ hơčâo hơjan ôh. Tơlơi kwưh, tơlơi rơkâo. Tơdah lĕ ƀu hmâo ôh tơlơi kơnap, ƀu hmâo ôh tơlơi rŭng. Tơdah Yuan ƀu ngă sat anŭn. Ƀu thâo hmâo ôh, ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo đuaĭ bơnai nao pơ adih ôh. Tơlơi, yơh tơlơi čar arăng thâo pơjing, thâo hmâo tơlơi tơmdơ̆ năm đơr, thâo hmâo tơlơi tơjuă, thâo hmâo tơlơi čăm piêng, tơdah thâo hmâo tơlơi mă krư̆, mơi kơ ƀu thâo đuaĭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơ ƀu thâo nao bơnai nao pơ adih ôh. Dua tlâo dơ̆ng mơi kơ ƀu thâo hmâo bưp ôh bruă anŭn, mơi kơ kăn thâo brơi lơi. Djŏp mơnơ̆ng ta anŭn, Yuan ñu thâo ƀuh, ñu thâo ngă kơ ta. Yuan ñu thâo xuyên tạc, Yuan ñu thâo kích động, chống phá. Đưm đă ih thâo lĕ chống phá, ih thâo lĕ kích động đưm hlâo. Ih mơ̆n thâo đưm hlâo ih lĕ tuyên truyền, ƀu thâo hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu chống phá nhà nước, tuyên truyền kích động, Yuan soi yơh pơhiăp anŭn, tơlơi Yuan soi lĕ anŭn. Ƀu lĕ đaŏ anŭn, lĕ Yuan mơ̆ lĕ đaŏ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lĕ jơnum, đưm hlâo, jơnum ƀut, pŭ, ƀut pŭ Ơi Adai, jơnum. Yuan lĕ đaŏ yơh. Ih ƀuh yơh. Đưm đă ră hlâo adih ñu čăm piêng ta hrăp lĕ ñu pơđaŏ ta anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih hmư̆. Mơi kơ dưi truh bơnai anŭn, mơi kơ dưi mơthơr, mơi kơ dưi mơdah đĭ. Tơdah lĕ mơi kơ dŏ sang krư̆ čăm djai, djơ̆ ƀing met, ƀing wa, djơ̆ ơi mơnuih hơi, djơ̆ anŭn, ƀu thâo ƀuh mơthơr ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi lĕ djai lĕ luč yơh, tơƀơ̆ng ta. Thâo arăng djă lui anăn, thâo arăng djă lui anai adih. Anŏ čih lui ƀơi hră. Samơ̆ đuaĭ, yơh kơ mơi đuaĭ mơnai anai. Lu ayŏng adơi ta đa, nao čar anai, đuaĭ čar adih. Kret yơh đa. Đa anŭn lĕ kơ mơi kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ wai mơthơr ôh, arăng ngă kơ ayŏng adơi, arăng krư̆ met wa. Ơ ayŏng adơi, wa plơi pla, ơ ƀôn sang. Kơ mơi kơ mơthơr, kơ mơi kơ ƀuh. Ih mơthơr djai mơ̆, arăng ngă kơ ih. Ih ƀu mơthơr djai mơ̆. Ih ƀu khai, ih, arăng ngă mơ̆ kơ ih. Ih khai arăng ngă mơ̆ kơ ih. Tŏ wai khai arăng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ anai. Yuan ƀuăn kơ mơi kơ. Čang djai kơ mơi kơ, čang hrơi dăp kơ mă mơi kơ yơh. Čang pơrai koh plă koh kŏ kơ mơi kơ yơh. Hlơi lĕ anŭn, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Čang hrơi čŏk mă arăng, apah mă, ƀăng ti mơtam yơh, ƀăng čŭk ti mơtam yơh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan ƀing sat ƀai anŭn. Ñu hơi pô kích động, ñu hơi pô tuyên truyền, ñu hơi pô hyu čŏk, ñu hơi pô tham ô, tham nhũng. Ƀu djơ̆ kơ mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơi kơ ƀuh, kơ mơi kơ brơi, kơ mơi kơ mơdah đĭ, kơ mơi kơ mơthơr đĭ. Ƀlŏn ala tơpơngư đưm đă ră hlâo, kơnơ̆ng kơ anăk čơreh ƀai, anăk ƀôn sang ƀing ta, kơnơ̆ng kơ ƀing met wa ƀing ta anŭn, ƀu rai ôh. Kâo lĕ mă tơpul mơ̆ng kâo đet tih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kâo đet tih anŭn. Kâo ƀuh ƀơi êpa anŭn, kăn čơreh. Čơreh, kăn črŏk, kăn čep mơ̆ hŏ. Prŏng, đưm hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ tơ đe Yuan anai ngă. Kăn čep, kăn črŏk, kăn čơreh tơƀơ̆ng ta. Kăn jing kơ tơƀơ̆ng ta. Tơpă kơ tơƀơ̆ng ta. Đăm lĕ ôh, kem tâo čư̆ seng kơ čuah kơ lŏn kơ hyu mŭk, hyu tuah, hyu sŭk. Yuan ngă ih đưm đă ră hlâo tih mơ̆ hyu sŭk mă. Đưm đă ră hlâo tih ƀơi thung čroh hnŏk ih keo pơprŏng, keo tung, keo triêng. Lĕ anăm mơ̆ ană kram, lĕ anăm mơ̆ ê tong. Tơ rai Yuan nao anai ngă lĕ, hiư̆m phă abih yơh, tơlưh čư̆, tơlưh ê, tơlưh tâo, tơlưh čuah, ƀơi hăng dơ̆ng kơ anai ƀuh dơ̆ng, lŏm lĕ lĕp. Mơ̆ ê čroh, mơ̆ ê tong, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ rai Yuan anai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ƀu mơ̆ Yuan nao anŭn mơ̆ ƀu thâo xuyên tạc, yơh Yuan lĕ anŭn. Jing Yuan yơh pô xuyên tạc, pô kích động, pô chống phá, pô tuyên truyền. Tui ta kơ mơ̆ thâo tuyên truyền mơ̆ đưm đă ră hlâo. Ih ƀuh ană plơi pla ƀôn sang ta anai kơ thâo krăn anŭn lĕ. Ih ƀuh ƀôn sang ta anai hmai anai. Mă krư̆, mă thu, mă phak. Ngă hma anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă hma anŭn čem tơlơi hơdip lĕ. Tơm krư̆ tơm mơ̆n lĕ hma dih anŭn. Ih mĭn lăng wă ayŏng adơi. Pơ anai dih pơklŏng lĕ. Mă thu. Ih ƀuh yơh. Mă thu. Lĕ thu anŭn phạt. Pơ dih ĕt lĕ phạt 10 triệu, 15 triệu, đa 25 triệu. Dih ĕt anŭn. Pơ dih lăm tah, mă hlâo yơh. Ih ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan klin anŭn. Ƀing Hà Nội anŭn, ƀing cộng sản anŭn, ƀing kơtư̆ juă anŭn. Ih ƀuh tơm brơi tơm dih anai ngă. Anŭn leh Tết anŭn. Arăng iâu mơi anŭn ñu ƀu mĭn dih, tơlơi. Ñu nao mĭn ñu, ñu brơi ană plơi pla ñu ƀôn sang anai, tơkĕ kông dih ană plơi pla ƀôn sang anai ta. Lĕ anŭn brơi anŭn kơna ñu kiăng mă ană plơi pla đa đih dih ñu mơ̆ng Tết. Mơ̆ng 1 mơ̆ng 2. Đa mơ̆ng 3, anai tŭk pơčŏk, tŭk čŏk hĕ, đa ƀĕt jŏng đa, đa lơkâo ƀu brơi dơ̆ng tah. Trŏ yơh đon, mơ̆ yơh mơnil, lĕ čai tŭk đŏk, ih ƀuh yơh. Yuan anai lĕ anŭn hŏ. Mơ̆ lĕ mơnil, tơmơ̆ čai tŭk đŏk dơ̆ng, đa đŏk kon, ih ƀuh yơh. Đa đŏk kon ling pơtơmơ̆ tơlơi lŏp lui, ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ, Yuan klin, ƀing kơ̆p ham, ƀing kơtư̆ juă. Ƀing ngă kơ ƀing pĕt mơnuih ƀôn sang, hrip ƀơ̆ng drah ƀôn sang. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing Hà Nội, ƀing cộng sản miền Bắc. Anai lu đa ƀing puăi rai ƀơi Facebook kâo, rai mă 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 kâo. Đa ñu lĕ kơ mơi. Ñu lĕ ông Cheng tự trị, ông Cheng tự khai, ly khai. Kâo ƀuh abih yơh video, kâo čang phat ƀu mă kơ. Tiap kâo mă mrâo tơ̆ng kâo phat đĭ brơi ayŏng adơi tar ƀar mơ̆n la thâo. Ƀing công an, ƀing ƀă čar anai čar dih, mă abih yơh, Yuan yơh. Kâo lĕ tơpă lah yơh, kâo čang hơdip hăng Yuan anŭn. Ƀai kơ anai tơ ƀôn sang. Kâo ƀuh, kâo tŭk lŏn ala dih. Kơ ƀing ayŏng adơi ta, đa čar anai čar dih anai lĕ. Lăm hơ̆k ham, prăk Yuan. Ih đuaĭ lah arăng tlaih brơi kơ ih. Arăng tlaih brơi kơ ih, brơi ih thâo ƀuh. Ih nao čar arăng. Ih thâo ƀuh kơnuk kơna arăng djă lŏn ala. Ih ƀuh kơnuk kơna arăng thâo khăp kơ ƀôn sang. Thâo djă kơjăp lŏn ala. Ta tơmơ̆, đuaĭ kơ Yuan lĕ. Tơm Yuan tơmơ̆, đuaĭ kơ tlang lĕ jang Kampuchia jang lĕ. Yă mĕ Kampuchia, yă ama kơ Mông, Mông kơ kơčač kơ jai. Ji tơ jai, prai tơ jai. Hlơi lĕ, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơlơi akhan ñu lĕ, ih hŭt đuaĭ čar Prang, ih tăng nao čar đuaĭ čar Mi. Ƀôn pơră eo, dŏ ŏng đăm ôh tơ, ôh ƀu heng ôh tăng kông. Hlơi anai ta, đưm đă ră hlâo ih tăng Yuan heng ngoai ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ tơm ta. Ta jing ih ƀut, đưm đă ră hlâo. Ta mơnuih tơpă. Hơdip tơ lŏn ala ta dih mơ̆ng tŭn ơi yă ta, ta lŏn ala ta pô, ñu lŏn ala ñu pô. Samơ̆ hơdip hăng ñu hơi. Ñu nao sơyơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ñu dŏ hơdip brơi ƀơ̆ng huă đơi nao rai, plih nao rai. Tơ hĭ anai anai ngă lĕ. Kâo ƀuh lŏn ala dăp ngơ dih anŭn ƀing Nguyệt hơi, ƀing Y Luật hơi, ƀing anŏ mă ƀing Y Tị hơi. Djŏp Yuan mơ̆n anŭn, ƀing anŏ Ba Huat anŭn. Anŭn mă lŏn ala ƀing ƀôn sang sĭ hma ƀôn sang. Anŭn lĕ sơyơ̆ng brơi mơ̆n lĕ anŭn. Ƀôn sang ngă thun tơ thun sĭ hĭ sang sĭ lŏn vườn hĭ luật. Ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh pơtring mơ̆ dih. Sa el sai. Ƀing công an ƀơi, công an ƀơi tao anŭn. Ƀing să, să lŏn đa sĭ lŏn, mă dưm hek, dưm hek, mă thâo krăl ôh. Pơ ƀôn sang ta lĕ. Jơnum Ơi Adai ñu thâo, čô tơ čô pĕ mông ñu thâo. Ñu nao krĕ. Pơ Yuan ñu lĕ. Ñu hơi ƀơi anŭn tuyên truyền, ñu hơi ƀơi anŭn mơ̆ kơ tổ chức ƀing ñu hơi ƀơi anŭn. Brơi ngă lŏn anai, ngă lŏn anŭn, ngă lŏn dih, ngă lŏn tơi. Ñu čang prai luč tăk čreh ƀai. Ñu čang prai luč anăk ƀôn sang ƀing ta. Lĕ anŭn ngă hmam dih anŭn trŭn yă, truh yă, trŭn yă. Ih ƀuh yơh, pơđĭ, pơyar, pơđĭ ƀing ñu hơi. Ƀing ñu kơtư̆ juă, prai anăk plơi pla ƀôn sang, ƀôn sang ta čô dua čang pơlaih đĭ, čang pơdah đĭ. Ñu mă krư̆, mă čăm, mă piêng, čing črâo ƀun djai hlâo. Ih ƀuh yơh. Hlơi Y Minh, ƀơi lŏn ala dăp ngơ kơ dih. Y Minh, Y Tiên, Tiên Mập. Čing črâo, mă črâo tăng tih, pơdjai anăk čreh ƀai ƀôn sang ƀing ta. Lĕ anŭn ƀing mă lĕ hơi, ƀing mă oanh hơi, ƀing mă suat hơi. Pơ ƀôn tu, ƀôn lăng, lu ñu pơdjai. Ƀing anŏ mă hmua hơi, ƀing anŏ mă hret hơi. Črâo ƀing ñu soh, čih. Djai mơ̆t lượt hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ngă anăk čreh ƀai ƀing ta. Anŭn tơlơi mơ̆ng gơ̆ thơr prăp, rai prăp mơ̆ng pơkê, ƀuh ih lăng tui hơdră Yuan ngă, Yuan ngă. Ih đăm lĕ anh em, Yuan đet, Yuan prŏng hrup hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh. Lĕ Yuan Bắc ih lĕ. Mă lŏn ih, mă hma ih. Yuan Nam mă mơ̆ lŏn ih. Ih ƀuh plơi lŏn dăp ngơ dih. Ƀing hlơi, Y Tị. Ƀing mă ƀing anŭn. Yuan Nam ih tăm sang. Ƀing ih ƀang anŭn. Ih ƀuh sang Lâm Trường lŏ, sang Kiểm Lâm lŏ. Tơsai ƀang. Ƀing lŏn kiểm lâm, ƀing xã, ƀing huyện, ƀing sĭ lŏn tơ anai kơ ƀang lŏn tơ anai. Kơ ƀing yŭng tơ anŭn. Brơi mơ̆, brơi thâo, brơi ƀuh rơđah, brơi ƀing sang khŏm brơi krăp rai krăp mông. Đơ anŭn kơ ƀuh, đơ anŭn thâo khŏm brơi abih. Lăm sat ta čang mă mơ̆, ih ƀuh. Ñu pŏh đuaĭ, rŭ đuaĭ hĭ sat. Ñu čang čŭk. Brơi ană Jrai brơi ta dŏng đôi dih, ñu mă prăk. 2 triệu rưỡi, 1 triệu rưỡi. Lŏn anai dŏng. Anai dŏng mă prăk dŏng. Ih ƀuh, lăm sat ƀu ih ăm sem. Yuan čang pơlam, čang čăm, đuaĭ abih. Ƀing ih win hơi. Anŭn ih tơm sang khŏm brơi krăp rai krăp mông, krăp ƀôn sang ta ƀuh rơđah.